Nang di Radi Raja. Inggih. Durus, durus benar panuwun Cokor I Déwa titiang pinaka parekan Ratu. Sampun, sampun niki. Tuah yukti rikalan sampun dados abeng jagat. Tedung jagat. Tedung jagat. Sida lantas ngayuh para jana. Sinah temu. Apa krana buka kéto? Apa kawan? Gelar sang para sang Prabu. Pinaka narasingha jagat irah. Mula to sastra kadiampikan gumanti sané gampel tulis. Asta brata, darma sniti darmaning Prabu Catur Pariksa. Pinaka gegelaran Ida. Serahina éling kapining panjak, bakti kapining widi. Sangkalan prasida, anut adung subakti panjak suéca ring sajeroning sang Prabu Dong Jagat. Tajir. Ya. Ya, tanging ulun. Apa yang dija, Rah, titiang Palungguh Cokor I Déwa. Mara wénten ing Jeradi luwih sanget kol. Yén layang Pertiwi ditu di tengahing segara. Amok titiang. Bagus lah. Yukti apake Palungguh Cokor I Déwa. Ina dama yang titiang sukla pukula titiang kami kuasa ring samudra sukla titiang Ida Sang Hyang Baruna. Ayo lah. Ae, mawi bau, mawi bau. Berarti bisa ngajung, ya? Walau bisa ngajung, ya. Iya, sing ngajung yang presiden, iya, saya bisa ngajung. Iya. Bener, kaja. Patut ya, malah. Ini, Ci. Ané malu, bener, cuman kaja. Ané gumun, jang boleh 12. Santak, cuma kaja. Oh, aduh, meneh di situ. Dan ané malu, kainan kaja santak. Santak. Jadi meneh. Ya, meneh, meneh. Meneh tadi lebak. Iya, meneh aja. Lebak. Kawan si lebak. Lebak. Sangkané pelajar di bahasa Bali. Lain lebak, saya sing nama. Lebak, lebak, nih. Lebak, tuh, kalau masih lebak. Eh? Siumangatus. Ah. Siumangatus. Dari mangkin kota. Lah. Kota kena lagi. Nek kata. 150 dong kota. Oh, begitu. Lebak. Lebak tuh. Siumangatus. Siumangatus. Eh, mantap. Nir. Ya. Bangun, Cai. Bangun. Bangun nih, Bang Haji. Oke. Bangun, ini kelam salat. Bangun nih, boy. Nah, taman dia paling gelap lah berarti ya. Taman gitu. Hah? Kenapa, Bang? Ini ada nih bangun, bangun suwun mengubah. Patut. Pas. Yén sampun suwun mubah, artiné sing mubah-mubah. Cincinné basa. Beliwat. Hah? Beliwat. Ayo. Kéngkén ci? Tawang itu ngesot motor. Kéngkén ci? Modén cang gila ditu ngoyong. Kéngkén ci? Sing not. Ini kéngkén not. Kemudian apa aja nak gaéné dalam motor? Sing not ci. Pelingkat itu. Léklék ci. Tawang itu. Bani-bani, tapi kén gelah. Bani-bani ci kén gelah. Bisa adan ci kén. Bisa adan ci kén gelah. Boleh dhuwur betelas, jadi bangun ulah. Kéné ngorin mula kenangan. Nyén ngorin. Udah. Kéné ci. Ah. Tangkil lah, pang melelampan penangkil saya. Wah, pantas, mantap. Ini gitu. Pangkén, pangkén ada. Oh, jalan apa? Silakan, silakan. Nah, nah, jangan jalan. Silakan. Oh. Silakan. Jalan. Ini di sini jalan gitu. Di sini jalan. Ayo, dia jalan kita. Ayo. Ci dadi Sugriwa. Sugriwa. Beli dadi apa? Beli dadi apa? Nom. Eh, jelema, eh. Jam udah sebuah nenek makhluk lah ngantos penampilan kainnya. Ida. Ida. Sang Rama. Rama. Lah, Sang Rama Dewa. Rama Dewa. Cang. Sugriwa. Mencai? Anom. Anom. Anom sing kuku, sing anom ora. Alih kuku mana? Baik. Énggal lemah ning alih kuku. Wah, alih pang lemah, éngkén, Ji. Ija ya, Mang, melajah, lén cai to, Ji. Kan uning, ya. Ilmu kéné-kéné mai ngedéng ngigel. Bumi seni né pantauan, Ji. Digelis Anoman ngamek punang kuku. Né ngalih biu sing ada, Non. Oh. Lén. Dalang né, dalang munyi to. Alih biu malu. Kangwang biu kedip to, Ci. Wadya rem-rem ikang pertiwi tala ikaya mangké. Oi, Wiji. Kamare, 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 kamare. Si Léglég jamah sih. Eh, jelema lah, sing matur apa lah? Ngajak sing nasi mana amplop nah. Duitnya tuh. Apa? Amplop. Ada amplop. Sepan, ah. Sepan, sepan, coy. Ada kecoh, tuh. Tangkil lah. Wah, ini Ratu, Palungguh Cokor I Déwa. Medal Palungguh Cokor I Déwa ring tepang kadi mangkin. Sampun macelana. Ah. Napi wénten wacana? Ada tambah celana. Negak, saya matur, negak, negak. Bapak Romen Prabu mau pempes. Pempes. Negak, kulon, negak. Apa tinggal ngomong panjang. Hah? Tata titiné sang orang. Kowe nggak ada nomor panjang, kowe jatuh. Ngamong ikang jana. Ah. Méweh dados tegung jagat. Ayo. Jagat irah. Ya, nari apa diwingwo, cara dhuwur ya bébék muani to. Bébék. Ya, memunyi, ya, apa sih, kalau jadi pelih untuk. Dados Palungguh Cokor Déwa ngrentehang baos wacana kadi punika, napi mahawanan? Dadi aku ngisi bumi. Kok sinanggahan lantas Palungguh Cokor Déwa Sang Prabu pinaka pamucuk ring jagat sira. Yén arian jani, yén ari padue mawaluya kadi sami. Sami yakti wonten daging dalam. Asta brata angen dasa. Yén ari jani wangunané to. Mapan di jagat anu muang ruwung tekaning bhinéka, rajas kalawaning tamas, sandriku tan sida matilar balik kanang angob, aji sastra wang kéto. Dasaré tejani raos. Dasaré do sang orang, mas, do brata. Oh, angin tegek, tak? Kegelaran Ida Astabrata terus aku pengikat. Angin negung, angin awig-awig, angin jago pacang ngreptiang ikang jagat. Ayo. Rame gawe tanpa merene. Sing ada kainé aluh, makejang berat. Kéwala yén badasar sumuyung, ada jani sinah dangan yén tu. Sajeroning rasana. Gotong royong nganti temu. Panjak bakti. Hah? Sida lantas pada setinut para panjak ida sida nitah. Amen apa ja abot karya? Amen apa ja gumanti ageng karya, yén suba sida jaga sinarengan, sumuyug rikang jagat, ikang panjak makasami sinah dangan, anu kebahagiaan. Gotong royong, ya. Gotong royong. Gotong royong. Makasami. Apa ja kali? Apa ja kali ni? Apa ja kayun ni? Apa ja kali tu aja bos sungkem ni? Yén suba sumuyug, dasar gotong royong. Nah, jago pacang. Jagat lanu urasana. Yén suba gumanti Raharja, para panjak. Nika ten sampun becik. Dados sios panggih titiang tata wedanang duwé. Jagat sampun ngemah ripah don sinawi, panjak sampun kerta. Raja? Ya. Sing kodag-kodag bang ngelah ngapik dini rabda jagat pikiran. Kodag bang melah kerah mapica tekén para panjak jana petak jana makejang. Raris, raris, sapunapi, dados. Sangkan kapitresnan gelah tekén panjak makejang. Dasaré kéné dadi ban tresna. Tresna kapining panjak, panjak bakti junjung linggih. Yén monto ban gelah suba nureksa malaksana, ada masih jelék. Nah, wénten iwang, napi atu? Kadang sing nawang duang tiban suba damuh panjak gelah kena gering lupuk. Tuh, ning ngaranang kelas apa? Né ada wicara di Padupi Siring. Ada gering grubug duang tiban suba majalan gering grubug sing sajan ada matilar. Apa ya krana? Yén ya ngawin, kadi rasa sing maruang Widi. Wén besik sing ada bani damuh-damuh panjak gelah tangkil ka puri. Tuh, coba ada sebab. Tuh, né dadi penangkil para panjak. Yén menika suécan Palungguh Cokor Ratu kapining petak jana bau dada dada mantri makasami. Dados pasangga nénten purun jaga pacang lumiak marekanang jagat ring puriang ten purun. Yén ajak lama pitungan tadi, kéngkén apa terjadi medaya? Oh, iya, lunga juga, nih. Palungguh Cokor Déwa. Riin kapang kadi mangkin ngiring ya angan-angané. Sira Rakyana Patih katuran niki, magendu wirasa. Awak titiang Ratu. Pengabih puri niki dia. Duaning Palungguh Cokor Déwa dados tabung jagat, tedung jagat niki wénten tabung wijang druwé sané sanang jaga pacang iring magendu wirasa, rikalané wénten wicara kadi mangkin. Sandang patut Palungguh Cokor Déwa. Wau mengan atur tamat patut. Nggih, nggih. Kula, kula mriki patut Cokor Déwa, bagian titiang angkil tadi Gusti Patih. Nah, lamun kang paman. Lho, Raris. Nunas nugra, nunas nugra, titiang Palungguh dané. Gusti Patih pinaka tabung wijang niki ring jagat ira lulus medal. Raris, raris, Ratu, Gusti Patih bédang jago. Oh, siang, siang, Baskara, siang, Baskara. Sira kalian Patih Luhur Surya Kumar. Ri sapamedalné, jaga Sri Antara. Yén pati medalné. Ayu.